Mayanglambam Rishikanta MIHAT THINA HATKHIBADA PANGAL KHUNAI Maikeidagi Akanba Mawongda Yaningdaba Phongdorakli Amukogi Maikeidagi Mihatnai Phongdorakpada Matam Kuina Pamdaba Thodok Sing Thokpa Lepraba Matungda Pamdaba Thodok Asi Thoklakpada Yamna Pendaba Fawi Matam Kuina Deki Kanglup Ani Magna Pukning Fadanaba Apil Togduna Lakpani Amadi Kanglup Ani Magna Wakal Taminabagi Mami Uba Phangriklaba Kan Amukhanna Pamdaba Thodok Thoklakpasi Lenga Nga Icham Chamna Laithokpa Yaroi Asigumba Tamthiba Thawong Chathariba KHUTLAI PAIBA Singi Mathakta KUKI Micham Singnasu Condemn Tofam Thoi Amadi Maikei Kudingda Kundariba Kanglup Kudingnasu Hakchina Lauduna Yaningdaba Phongdokfam Thoi MIHAT Mipungi Thabak Chatharakpa Kudingmak Amukokna Hakchina Lawi Amadi India Lengaknasu Hakchina Lofam Thoi Amadi Lauthokadabani Amadi Laukhatkadabani Loinana Lamdam Asida Kundariba Pumnamakna Asigumba Tamthiba Thawong Chatharakpa Singi Mayokta Leptuna Akanba Phirep Lauminaba Ama Oina Lepminaba Changi Haina Amukongi Maikeidagi Phongdorakli